good. Max, please. Max. Kaçırın. Max. Oo. 강하네요. Ini huru-huru setelah itu. Huru-huru siapa tak kurus? Amat tak kurus. Kembangan tu. 아빠가 오른다 오라. 아빠 어디로 가셨어? 잘오시네. Dersin. Hayır. Rahat. Ey, bak. Çok şah. Max. Çıksın. Katne marinte.
Neşir. Max. 특성. Nyt täällä ei on tässä. Saa hyvä. 집에 가자고 가르쳐야지. 거기 누구의 기지로? 스키야. 와, Max, Max. Max, Max. 아, 축구해. 특성. 특성. 독서 일타부터 나이스.